צאלמען דף ל' ו' עמוד א', אמר רבי אבהו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן מחודש ליכט sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, אפאר שורות פון אויבן, אמר רבי אבהו, מנין לאלה שהיא שבועה, וויאזוי ווייסט מען אז ווען ס'שטייט אלה אז ס'מיינט א שבועה, שנאמר שטייט א פסוק אין יחזקאל, ויבא ויבא אותו באלה וגומר, נבוכדנצר דער קעניג פון בבל האט געמאכט א deal מיט צדקיהו מלך יהודה, זיי האבן געהאט א commitment, א כ'ווייס נישט וויאזוי מ'רופט עס אין היינטיגע language, אז מ'גייט נישט גיין אין מלחמה, ער גייט זיך אונטערטעניגען אונטער נבוכדנצר. א truce I guess, וואס? ceasefire? אבער ceasefire איז מ'גייט בעסער, שוין treaty, דאס איז די ווארט, that's the word I was looking for. די באבוב education doesn't do it, we got some more educated people. איך זעה שטייט אין פסוק ווען צדקיהו האט צובראכן די ברית, ער האט נישט מסכים געווען, ער האט געשיקט קיין מצרים ער זאל אים ברענגען דארטן גוטע פערד, מען זאל אים צוהעלפן מיט soldiers מיט פערדן, עס שטייט דארט אין יחזקאל, איז האט ער געטראפן אמאל נבוכדנצר און ער האט געגעסן דארטן א לעבעדיגע rabbit, פארוואס? ווייל זיי האבן זיך, די soldiers האבן זיך נישט געקענט ברענגען, זיי האבן נישט געהאט קיין natural רציחה, נטיות פאר רציחה, they were too idle, ממילא האבן זיי נישט געקענט הרג'נען, האט ער געוואלט ארויפברענגען די level פון רציחה, האבן זיי אריין, האט ער אריינגעביסן א לעבעדיגע rabbit, און ס'איז געווען גרויס בושות אז ער האט אים געפאקט, האט ער דארטן געשוואוירן. now, אינטערעסאנטע זאך, ביי די ערשטע מלחמה געווען, נאך די, נאך די צווייטע וועלט מלחמה געווען די Korean War, Mister סטעפאנסקי האט אויסגערעדט די Korean War, and then was fifth געווען Korean War, and the next one was Vietnam. so ביי די Korean War איז נאכנישט געווען אזוי באוואוסט, אזוי common די computer games פון שיסן, האבן soldiers געהאט א פראבלעם to pull the trigger, so געקומען צו די Vietnam War איז געווען אפאר יאר שפעטער, האט מען שוין געווען fully involved אין computer games און די אלע זאכן, איז געווען סאך גרינגער צו הרג'נען. מ'רעדט אפילו נישט פון זיי. נעבעך. אבער זאגט אז די די יא. אבער זאגט אז די רחמנא להבדיל לאו בעינא פאל ודאי איך ווייס נישט וואס צו זאגן אבער די די רוצחים אין ביי ביי October seven שמחת תורה דוד שמיעל ווערט זייער upset ווען מ'זאגט October seven ס'הייסט שמחת תורה וואס האט עס מיט October seven על כל פנים זאגט אז זיי האבן גענומען pills זיך צו בארואיגען אויף די רציחות וואס זיי האבן they had pills ביי זיך they were on a mission to kill but זיי האבן מורא געהאט אז זייער הארץ גייט זיי נישט לאזן imagine א אראבער זאל האבן א פראבלעם צו קענען הרג'נען קען מען פארשטיין אביסל וואס איז פארגעגאנגען דארט אין די רציחות די מיתות משונות וואס איז פארגעגאנגען דארט, אבער על כל פנים ער האט געפאקט דארטן עסן א לעבעדיגע rabbit, וגם במלך נבוכדנצר מרד אשר השביעו באלקים ער האט באשוואוירן ער האט באשוואוירן צדקיהו אז ער גייט נישט דערציילן אז ער האט געגעסן די rabbit, זעהן מיר אז אלה איז וואס שטייט ביי צדקיהו רעדט מען וועגן א שבועה. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, ארור יש בו נידוי, די ווארט ארור מיינט נידוי, לייגן א חרם, בו קללה איז אויך דא א קללה אין דעם, בו שבועה איז אויך דא א שבועה אין דעם. וויאזוי זעט מען דאס? זעהן מיר עס פון פסוקים, בו ארור נידוי דכתיב, די ווארט, אין די ווארט ארור איז דא די ווארט נידוי דכתיב שטייט אין פסוק, אורי מרוז אמר מלאך השם. so, ברק האט געזאגט בשליחותו, דער מלאך דער שליח פון די אייבערשטער האט ער געזאגט, אורי ארור יושביה, so די גמרא איז דא א מחלוקת אין מועד קטן טאמער מרוז איז געווען א מענטש אדער א כוכב, either way ער איז נישט געקומען צו העלפן דארט אין מלחמה ממילא האט מען אים אריינגעלייגט אין חרם. ואמר עולא בארבע מאה שופרות שמתיה ברק למרוז, אז 400 שופרות האט ער געבלאזן דארט בשעת האט אים אריינגעלייגט אין חרם, אבער וואס זעהן מיר פון דעם אז די ווארט ארור איז א לשון פון חרם. בו קללה, די ווארט ארור איז דא קללה, כתיב ואלה יעמדו על הקללה, די שבטים זענען געווען אויף הר גריזים, די אויף הר עיבל, די זאלן שטיין על הקללה, כתיב ארור האיש אשר יעשה פסל וגומר, so שטייט ארור דאס מיינט די קללה, זעהן מיר אז די ארור איז דא אין דעם א קללה, בו שבועה דכתיב וישבע יהושע בעת ההיא לאמור, ארור האיש אשר לפני ה' וגומר אשר יקום ובנה את העיר הזאת את יריחו, א קללה פאר דער וואס בויט אויף די שטאט יריחו. פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין אז ארור פאר זיך אליינס איז נישט קיין שבועה. יהושע האט תרתי עבד להו האט אויסגערעכנט ביידע, אשבעינהו האט זיי באשוואוירען זיי זאלן נישט בויען די שטאט יריחו נאכאמאל, וישבע יהושע, נאכדעם חוץ פון דעם, א separate flavor, ולהטינהו האט ער זיי אויך געשאלטן, אויף דעם שטייט ארור האיש. קען זיין ארור פאר זיך אליינס האט נישט קיין שייכות צו קיין שבועה, ס'איז סתם א קללה. אלא מאי הכא איך זעה עס פון א צווייטע פסוק, שטייט ביי די מלחמה פון שאול און יונתן, מ'האט זיך געשלאגן דארט מיט די פלישתים, שטייט אין פסוק ואם ישראל ניגש ביום ההוא, ואיש ישראל ניגש ביום ההוא, ויואל שאול, שאול האט באשוואוירן את העם לאמר ארור האיש אשר יאכל וגומר לחם עד הערב, קיינער זאל גארנישט עסן, ונקמתי, און אין זכות פון די תענית וועט מען געווינען מאויבי פון די פלישתים. איך זעה ווי שטייט אין פסוק, ויונתן לא שמע בהשביע אביו את העם, יונתן האט נישט געוואוסט אז די טאטע האט באשוואוירן די פאלק אז מען זאל נישט עסן, וישלח את קצהו המטה, האט ער, עס איז געווען דארטן א beehive אדער א סעפ, האט אריינגעשטעקט זיין שטעקן דארטן אינעווייניג אשר בידו, ויטבול אותו ביערת הדבש, וישב ידו על פיו וגומר און ער האט עס געגעסן. זעהן מיר אז ארור ושאול האט געזאגט ער וואס גייט עסן די ברויט, האט ער באשוואוירן מיט דעם, און פון דעם זעהן מיר אז ארור איז דא אין דעם א שבועה. פרעגט די גמרא ודילמא הכי נמי, תרתי עבד להו, געטון ביידע, אשבעינהו האט זיי באשוואוירן ולהטינהו, ער האט אויך געשאלטן, וויאזוי ווייסטו אז ארור אליינס איז א שבועה און נישט קיין. נאך א קללה on top פון די שבועה. זאגט די גמרא מי כתיב וארור, ווען ס'שטייט א ו' וואלט איך געוואוסט אז ס'איז צוויי זאכן, ויואל לאמור וואלט געוואוסט וואלט געמיינט א שבועה, וארור און אויכעט פארשאלטן, היות ס'שטייט אן די ו' פארדעם איז משמע די ארור איז connected צו די actual שבועה. זאגט די גמרא השתא דאתית להכי איינמאל מ'האט שוין דאס אויסגערעדט אז די ו' פון ארור איז א לשון פון שבועה ושאול האט באשוואוירן און ממילא האסט נישט קענסט עס נוצן לגבי יהושע אויכעט התם נמי לא כתיב וארור נאר ס'שטייט וישבע לאמור ארור איז משמע יהושע האט נישט געטון ביידע נאר ארור איז די actual שבועה. אמר רבי יוסי ברבי חנינא אמן בו שבועה, אמן איז דא אין דעם א שבועה, בו קבלת דברים, עס מיינט אויך agreeing א אזוי ווי אין די Diamond District you shake hands, it's a commitment, בו האמנת דברים כלפי שמיא that you agree, so די ווארט אמן ווען מען דאווענט איז א כאילו דו גלייבסט אז די אייבערשטער הערט די תפילה און דו זאגסט צו יהי רצון אז ס'זאל טאקע אזוי אזוי זיין, ביי ברכת מודים אדער any אנדערע שבח מיינט אמת וואס די יענער האט געזאגט און איך גלייב אין דעם. איך גלייב אין וואס ער האט יעצט געזאגט. בו שבועה דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די סוטה ואמרה האשה אמן אמן זעסטו אז עס האט כאילו עס האט ארויסגעזאגט די שבועה פון איר מויל. בו קבלת דברים דכתיב ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם ויאמר כל העם אמן so דעמאלטס האבן זיי agreed מקיים צו זיין די דברי התורה זעסטו אז ס'איז דא א אמן קבלת דברים they went into a deal. בו האמנת דברים דכתיב ויאמר ירמיהו הנביא אל חנניה אמן כן יעשה השם יקום השם את דברך. so ירמי' איז געווען חנניה דא געקומען מיט א פאלשע נביאה אז within two years גייט מען צוריק ברענגען די כלים צו די בית המקדש it's gonna be it's gonna be over די גאנצע גלות גייט זיין פערטיג. so ער האט געגלייבט ער האט געהאט א הלוואי אזוי ווי הלוואי זאל דאס געשען but נישט אז ער האט agreed מיט דעם ווייל ירמי' האט נישט געגלייבט חנניה איז הלוואי זאל עס זיין אמת הלוואי זאל מען זוכה זיין מען זאל ווערן אויסגעלייזט סאך שנעלער פאר די צייט. אמר רבי אלעזר לאו ווען א קבלה זיך צוריקצוהאלטן פון עפעס טון, איך גיי נישט טון עפעס, לא אעשה, איך גיי עס נישט טון, איז אויך א שבועה. און מאידך גירסא, הן, א קבלה יא צו טון א certain מעשה איז אויך א שבועה. זאגט די גמרא בשלמא לאו שבועה אז לא מיינט א שבועה, דאך ס'שטייט אין פסוק, די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר נח און זיינע קינדער גייטס ארויס פון די תיבה, ולא יהיה עוד המים למבול, איך שטייט אין פסוק שפעטער, כי מי נח זאת לי אשר נשבעתי בעבור מי נח על הארץ. זעהן מיר אז די אייבערשטער האט געזאגט לא יהיה עס גייט נישט זיין and we're referring to that די אייבערשטער האט געשוואוירן. אבער מילא האסטו דאך א פסוק ווייל ווי דען מ'זעהט נישט עפעס א אנדערע שבועה וועגן דעם so we're definitely referring to the לא יהיה. אלא הן שבועה אז הן זאל אויך מיינען א שבועה מנלן ווי זעהן מיר ערגעץ א פסוק אז הן זאל מיינען א שבועה? זאגט די גמרא סברא איז א סברא ווייל וואס מדלאו שבועה אויב לאו מיינט א שבועה איז מסתבר הן נמי שבועה הן מיינט אויך א שבועה. אמר רבא, האט רבא געזאגט נישט סתם מ'זאגט איינמאל לא אדער איינמאל הן, ואי דאמר לאו לאו תרי זימני, זאגסט עס צוויי מאל איז עס א שבועה, ואי דאמר הן הן תרי זימני צוויי מאל יא איז אויך א שבועה, דכתיב שטייט אין פסוק ולא יכרת כל בשר עוד מימי המבול ולא יהיה עוד מהמים למבול זעסטו צוויי מאל אבער אויף איין מאל זעסטו נישט אז ס'זאל הייסן א שבועה, און מדלאו תרי זימני היות לאו דארף זיין צוויי מאל, אזוי ווי מ'זעט ס'איז געווען צוויי מאל אין פסוק, הן נמי תרי זימני איז צוויי, ווען מ'זאגט יא ס'מיינט א שבועה מיינט עס אויך דווקא מיט צוויי מאל. די גר"א אין דברי אליהו זאגט based אויף די גמרא א beautiful פשט, אין די תוכחה פון בחוקותי שטייט ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם לא מאסתם ולא געלתם לכלותם, די אייבערשטער איז ווערט נישט פארמיאוסט פון די אידן אפילו מ'איז אין גלות, און היות עס שטייט צוויי מאל לא איז עס א שבועה די אייבערשטער גייט אונז נישט פארלענדען חס ושלום אין גלות, יא עס שטייט צוויי מאל לא מאסתם ולא געלתם, זאגט ער based אויף דעם קען מען פארשטיין א פסוק אין מלאכי כי אני ה' לא שניתי, ואתם בני יעקב לא כליתם. נאר פשוט פשט מיינט עס, די אייבערשטער, אזוי ווי די אייבערשטער כביכול ווערט נישט גע change ט קיינמאל, עס גייט אלעמאל זיין, אזוי אויך גייען די אידן נישט פארלענדט ווערן קיינמאל. אבער based וויאזוי מען שמועסט יעצט אז צוויי מאל לא מיינט א שבועה, גייט גיין די פשט אזוי, לא מאס, זיי האבן געשמועסט אז שטייט דאך צוויי מאל לא מאסתם ולא געלתם, גייט מען, זאגט די גר"א אזוי, כי אני ה' לא שניתי, כ'האב געזאגט צוויי מאל די ווארט לא, שטייט לא מאסתם ולא געלתם, אויב אזוי ממילא ואתם בני יעקב לא כליתם גייט עס נישט פארלענדט ווערן, ווייל די אייבערשטער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט פארלענדן אידן, לא שניתי, כ'האב געדאפלט צוויי מאל די ווארט לא. אז מ'קען כשר'ן דאס קען מען שוין כשר'ן anything, right? המקלל בכולם, אז איינער שעלט רחמנא לצלן מיט איינע פון די שמות אדער איינע פון די nicknames, חייב איז ער חייב סקילה. דברי ר' מאיר, וחכמים פוטרין ניין ס'דארף זיין דווקא מיט די שם הוויה. תנו רבנן, איש איש כי יקלל אלוקיו ונשא חטאו, א מענטש וואס גייט שעלטן גייט טראגן א גרויסע עבירה, מה תלמוד לומר, לכאורה וואס איז די חידוש, והלא כבר נאמר ונוקב שם השם מות יומת, now וואס דארף איך האבן ביידע פסוקים, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען נוקב שם השם יומת, יכול וואלט איך געוואלט מיינען לא יהא חייב אלא על שם המיוחד בלבד, דווקא אויף די אייבערשטער שם המיוחד אליינס, nothing else, מנין לרבות את הכינויין אז אפילו מיט איינע פון די nicknames איז מען אויך חייב סקילה, תלמוד לומר איש איש כי יקלל אלוקיו וגומר ונשא חטאו מכל מקום no matter וועלכע סארט נאמען פון די אייבערשטער מען גייט נוצן איז מען שוין חייב דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים שם על שם המיוחד, במיתה אויף שם המיוחד ביז מען טאקע חייב מיתה שכוח, ועל הכינויין אויף איינע פון די nicknames באזהרה איז נאר באזהרה, נאר ס'דא א מחלוקת אין די ראשונים טאמער ס'מיינט באזהרה צו ס'מיינט א לאו אזוי ווי מלקות אדער ס'דא טייל וואס זאגן אז ס'מיינט אפילו א איסור כרת. געשטאנען אין משנה והמקלל אביו ואמו מיט איינע פון די nicknames וכו', חכמים זענען גייען פטר'ן ביז ער גייט שעלטן מיט די שם המיוחד. פרעגט די גמרא מאן חכמים, ווער איז דער חכמים? ר' מנחם בר יוסי, not such a common name אין שס, אבער ר' מנחם בר יוסי. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' מנחם בר יוסי אומר שטייט אין פסוק בנקבו שם יומת, מה תלמוד לומר שם? וואס פעלט דא אויס די ווארט שם? ס'וואלט געווען גענוג ס'זאל שטיין בנקבו יומת, ווען דו זאגסט עס ארויס גייט ער געהארגעט ווערן, נאר וואס דען? ס'דארף זיין דווקא בשם, די שם המיוחד, לימד על המקלל אביו ואמו שאינו חייב עד שיקלל בשם, ביז ס'וועט זיין מיט די שם הווי'. שטייט אין די משנה והמקלל לעצמו וחבירו אדער זיין חבר, מיט any פון די שמות אדער מיט די שם המיוחד איז ער עובר באזהרה פון א לא תעשה, און אויף דעם גייט ער באקומען מלקות, גייט ער באקומען מלקות. האט עובר געווען א איסור. אמר רבי ינאי, ודברי הכל, דא איז נישטא קיין מחלוקת, ר' מאיר נחום קריגן זיך נישט אריין, everybody agrees אז ס'דא א לאו פון מלקות. עצמו, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז אסור? ווי זעט מען אין די תורה א warning מ'זאל דאס נישט טון? דכתיב וואס שטייט אין פסוק, רק השמר לך ושמור נפשך מאוד, און דער מקלל איז נישט שומר נפשו, ער ברענגט ארויף א damage פאר זיך, ער ברענגט ארויף א היזק אויף זיך, איז מילא איז עס אסור. נאר דער השמר לך איז אויך א ציווי, למעשה איז עס א warning, פארוואס? כדרבי אבין, ווייס לכאורה ס'איז א, זאלסט יא טון, השמר לך היט דיך אפ, פארוואס איז עס א לאו? כדרבי אבין, אמר רבי אלעאי דאמר כל מקום שנאמר השמר פן ואל, אינו אלא לא תעשה, איז עס נאר א לא תעשה. וחבירו, דער חבר מיט דכתיב שטייט אין פסוק לא תקלל חרש, זאלסט נישט שעלטן א טויבע מענטש. יככה השם אלקים אם לא תבואי ותעידני כן יככה אלקים, זיי האבן געלייקענט זענען זיי חייב, זו אלה הכתובה בתורה, דאס איז א אלה וואס שטייט אין די תורה. ציילט די גמרא, יתיב רב כהנא קמיה דרב יהודה, רב כהנא געזעצן פאר רב יהודה, ויתיב וקאמר הא מתניתין, ער האט געלערנט אונזער משנה כדתנן אזוי ווי ס'שטייט בפירוש אין די משנה מיט די exact לשון. רב כהנא האט געזאגט יככה השם און יככם אלוקים. א exact לשון ער האט נישט געזאגט אין third person, אמר ליה האט רבי יהודה געזאגט קני, change די לשון, אין other words אין third person, נישט יכהו השם די אייבערשטער זאל אים שלאגן, יכם אלוקים די אייבערשטער זאל זיי שלאגן, אבער נישט זאלסט מיך שעלטן, איך זיץ דא בחברותא מיט דיר why are you cursing me? so ווער איז געווען דער תלמיד דא? רב כהנא איז געווען דער תלמיד אין front פון רבי יהודה. פארציילט די גמרא part two to the story, יתיב ההוא מרבנן קמיה דרב כהנא, שפעטערדיגע יארן איז רב כהנא געווען דער רבי און ער האט געהאט א תלמיד ויתיב וקאמר, שטייט א פסוק אין תהילים, גם קל יתצך לנצח, דער אייבערשטער זאל דיך צעברעכן, יחתך, ער זאל דיך צעברעכן ויסכך מאוהל, ער זאל דיך אויסרייסן פון דיין הויז, not such a good blessing, ישרשך מארץ חיים, ער זאל דיך אויסרייסן פון דיין לאנד, זאל נישט האבן קיין תקומה, זאל נישט קענען קיינמאל צוריקקומען סלה. אמר ליה האט ער געזאגט קני, use a third party, און יתצהו, ער זאל אים פארשלאגן, נישט צוזעצן, אויסרייסן, why are you talking to me? so בקיצור, ער האט זיך ער'ט אויסגעלערנט אז מ'טאר נישט טון די, מ'זאל נישט רעדן direct לשון נאר מ'זאל עס נוצן אין third person. פרעגט די גמרא תרתי למה לי, פארוואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים, צוויי מעשות פון די זעלבע סארט מוסר השכל אז ווען מ'רעדט שווערע פסוקים, שווערע הלכות, זאל מען עס זאגן אין third person? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען הני מילי מתניתין, לערנסט א משנה okay you could change that around, you could alter it and put it into third person, דו קענסט טוישן די לשון פון די משנה, אבל מקרא קען זיין פסוקים, אימא לא מחנינן לאז עס אזוי ווי עס איז, מען טאר נישט touch ן א פסוק, קא משמע לן ניין אפילו מען רעדט וועגן א פסוק מעג מען עס זאגן לעת הצורך און טייל ווילן זאגן מען איז אפילו מחיוב צו זאגן א third און change ן די לשון עס זאל נישט זיין direct. ווייל אויב ער האט געזאגט, ער בעט די עדות זאל קומען, ער זאגט אל יככה השם, די אייבערשטער זאל דיך נישט שלאגן אויב דו גייסט קומען עדות זאגן, ויברכך ער זאל דיך בענטשן טאמער דו גייסט עדות זאגן, וייטב לך און ער זאל דיך גוטס טון אויב דו גייסט עדות זאגן. so ר' מאיר מחייב וחכמים פוטרין. now ר' מאיר'ס פסק איז מיוסד אז מכלל לאו אתה שומע הן. דאס געסט א ברכה קומט אויס אז טאמער דו גייסט נישט עדות זאגן זאל זיין די פארקערטע פון א ברכה וואס זאל זיין א קללה. פרעגט די גמרא והא לית ליה לר' מאיר מכלל לאו אתה שומע הן, אונז ווייסט מען פאר א famous זאך ר' מאיר האלט נישט די יסוד מכלל לאו אתה שומע הן, ער האלט ס'דארף מ'זעט דארט אין די הלכה אז ער האלט ס'דארף זיין דווקא א תנאי כפול און מ'קען עס נישט אליינס ארויסלערנען. ס'איז געווארן א היפך מ'דארף change ן די גירסות די משנה און מ'זאל זאגן אז די חכמים זענען וואס זענען מחיוב און ר' מאיר פטר'ט so ס'שטימט צו די כלל אז ר' מאיר האלט מכלל לאו אתה שומע הן. כי אתא רבי יצחק, רבי יצחק איז געקומען פון בבל קיין ארץ ישראל, תנא כדתנן האט ער געלערנט אזוי ווי עס שטייט ביי אונז אין די משנה, ער האט עס נישט איבערגעדרייט. אמר רב יוסף, השתא דאנן תנן הכי, היות זענען מיר אויך אזוי געוואוינט צוצולערנען, וכי אתא רבי יצחק תנן הכי, רבי יצחק איז אויך געקומען פון ארץ פון בבל קיין ארץ ישראל, האט ער געהאט א משנה אזוי ווי אונז זענען מיר צוגעוואוינט צו לערנען, שמע מינה דווקא תנן אז מען גייט נישט איבערדרייען, ר' מאיר דער מחייב, און די חכמים פטר'ן. אבער לכאורה אלא קשיא, וואס מאכט עס square one, וואס האט מען דא א סתירה, ר' מאיר האלט דאך נישט בדרך כלל מכלל לאו אתה שומע הן, דא אין די משנה זאגט ער אז די אייבערשטער זאל דיך נישט שלאגן אויב דו גייסט עדות זאגן, און. און טאמער יא זאל ער יא שלאגן, זעסט ער האלט יא מכלל לאו אתה שומע הן, זאגט די גמרא כי לית ליה, ווען האלט ער נישט די כלל פון מכלל לאו אתה שומע הן נאר בממונא, ווען ס'קומט צו געלט זאכן אזוי ווי די פסוק רעדט דארטן ביי די בני גד ובני ראובן האט מען גערעדט וועגן property וועגן real estate מען האט גערעדט וועגן געלט זאכן, אבל באיסורא אית ליה ביי איסורא האלט ער יא מכלל לאו אתה שומע הן, נאר א שבועה איז א ענין פון איסור, פארדעם איז ר' מאיר מודה אז ס'גייט יא זיין טאמער האט ער געלייגט אפילו אויף די אופן גייט ער יא זיין חייב. פרעגט די גמרא והרי סוטה דאיסורא, די דין פון סוטה איז א איסור, ואמר רב תנחום בר חכינאי, און מסביר רב מאיר'ס שיטה ביי שבועת סוטה, היא נקי כתיב, די reason פארוואס מ'איז חייב דארטן, ס'פטר'ט טאמער איז נישט געווארן טמא שטייט היא נקי כתיב, נאר ס'שטייט נישט קיין י' נאך די היי, ס'וואלט געדארפט שטיין היי י' נ' ק' י', היות ס'שטייט היא נקי, ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען חנקי מיט א ח', זאל דערשטיקט ווערן, אז טאמער זי איז טמא זאל זי ווערן דערשטיקט, קומט אויס נעם די פסוק און making אז אויב יא זאל מען שטארבן אויב נישט זאל זי בלייבן ריין. פירט אויס די גמרא טעמא דכתיב היא נקי אן א י' כאילו ס'וואלט געשטאנען זאל דערשטיקט ווערן, אבער הא לאו הכא מכלל לאו אתה שומע הן לא אמרינן, און מ'רעדט דא וועגן א איסור, און זעט מען אז אפילו ביי איסור האלט ער נישט דערוועגן, אלא איפוך מ'דארף עס איבערדרייען ר' מאיר איז דער וואס פטר'ט אפילו באיסור, ר' מאיר פטר'ט אפילו באיסורא לית ליה, ר' מאיר האלט אפילו ביי איסורא נישט די כלל פון מכלל לאו אתה שומע הן. מתקיף לה רב הונא ובאיסורא לית ליה ל"ו עמוד ב', באיסורא האלט נישט ר' מאיר אז מ'זאגט נישט מכלל לאו אתה שומע הן, אלא מעתה כהנים וואס האבן געדינט אין בית המקדש שתויי יין ופרועי ראש, פרועי ראש מיינט ער האט נישט גענומען די חודש'ליכע haircut, די כהן גדול האט זיך געשוירן יעדן טאג, די רעגולער כהנים האבן זיך געשוירן איינמאל א חודש, טאמער האט מען געטון די עבודה מיט לענגער האר ווי א חודש, איז מען חייב מיתה במיתה, שטייט מ'איז חייב מיתה בידי שמים. הכי נמי דלית ליה לר' מאיר גייסט זאגן ר' מאיר גייט זיך דינגען אויף די הלכה, והתנן ס'האט געלערנט אין א ברייתא, usually מיינט תנן א משנה אבער ס'דא exceptions to the rule דא איז עס א ברייתא, אלו שבמיתה די מענטשן זענען חייב מיתה בידי שמים כהנים וואס האבן געטון די עבודה, שתויי יין אנגעטרינקענערהייט, ופרועי ראש און באוואקסן מיט האר, זיי האבן זיך נישט געשוירן ווען מ'האט געדארפט. נאו אונז זעהן it's a blanket statement קיינער האט זיך נישט געדינגען דערמיט איז nobody no מאן דאמר וואס דינגט זיך מיט די הלכה so דאס מיינט ר' מאיר agrees that די כהנים זענען חייב מיתה now די פסוק זאגט ויין ושכר אל תשת ולא תמותו so די opposite איז אויב זיי גייען יא טרינקען גייען זיי זיין חייב מיתה זעהסטו אז at least ביי עניני איסור ר' מאיר agrees אז מכלל לאו אתה שומע הן וואס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי די ווייסט די הלכה. אלא זאגט די גמרא לעולם לא תיפוך, דריי נישט איבער, ר' מאיר איז דער וואס פטר'ט די עדות, פארוואס ווייל ער האלט מכלל לאו אתה שומע הן, ער האלט נישט מכלל לאו אתה שומע הן, אבער מיין נישט אז אפילו בעניני איסור גייט ר' מאיר אוועקשטופן דער יסוד פון מכלל לאו אתה שומע הן, ניין, כי לית ליה, ווען האלט נישט די הלכה בממונא, דווקא דעמאלסט איז ר' מאיר doesn't agree with די שיטה, ווייל באיסורא אית ליה באיסורא האלט ער יא מכלל לאו אתה שומע הן, ממילא he agrees די שתויי יין פרועי ראש זענען חייב מיתה. איי סוטה? ושאני סוטה, סוטה איז אנדערש, דא זאג איך נישט מכלל לאו אתה שומע הן, דאיסורא דאית ביה ממונא הוא, ווייל וואס גייט אויסקומען אויב זי איז געווארן טמא, איז זי off the hook, דארף ער נישט געבן קיין כתובה, אויב אזוי איז א שטיק ממון, ממילא איז ער חייב. קומט אויס די חכמים האלטן אלעמאל מכלל לאו אתה שומע הן. לויט ר' מאיר ביי ממון זאג איך נישט מכלל לאו אתה שומע הן. נאר אפילו ביי איסור וואס איז דא אויכעט געלט, למשל סוטה וואס איז דא א כתובה, שבועה וואס איז דא תביעת ממון, זאג איך אויך נישט מכלל לאו אתה שומע הן, מה שאין כן ביי איסור אליינס, לאמיר זאגן די כהנים שתויי יין ופרועי ראש, איז ער מודה מכלל לאו, איך נוץ יא די לימוד, מכלל לאו אתה שומע הן, הדרן עלך שבועת העדות, הדרן עלך שבועת העדות, הדרן עלך שבועת העדות, לאמיר דאנקען שיעור פאר די מענה שלום צו נעמען די recording, לאמיר אנהייבן די נייע פרק מיט א פרישקייט. די הייליגע משנה. שבועת הפקדון נוהג נוהגת באנשים ובנשים, סיי עס גייט אן סיי ביי מענער סיי ביי פרויען, ס'האט נישט צו טון מיט קיין עדות'שאפט, ווי איך האב דיך געגעבן עפעס צו באהאלטן, דו לייקנסט שטיין און ביין, קען איך דיך קען איך דיך באשווערן, און since ס'האט נישט צו טון מיט קיין עדות, all rules of עדות are not applicable, סיי אז פרויען קענען קומען שווערן, סיי ברחוקים ובקרובים דיין ברודער דיין שוואגער קענען שווערן, בכשרים, I guess די most common מענטשן וואס מ'בארגט געלט איז ברודערס און שוואגערס ממילא it's applicable, בכשרים ובפסולים, anybody וואס איז נחשד אויף גזל קען אויך שווערן בפני בית דין, ושלא בפני בית דין מפי עצמו. so בפני בית דין קען anybody זיין approved, און שלא בפני בית דין מפי עצמו, דווקא אויב ער אליינס האט באשוואוירן אדער געענטפערט אמן אויף וואס אנדערע האבן באשוואוירן דעמאלסט איז מען חייב, אבער מפי אחרים ווען דער תובע זאגט אים איך באשווער דיך, און ער זאגט איך האב גארנישט, אבער ער האט נישט געזאגט אמן, אינו חייב איז נישט חייב עד שיחבירנו בבית דין, ער דארף אים לייקענען דווקא אין בית דין דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, בין מפי עצמו בין מפי אחרים, כיוון שכפר בו, היות ער האט געלייקנט אפילו שלא בפני בית דין, חייב איז ער שוין חייב אלס שבועת הפקדון, ס'האבן געלערנט די מקור דערפון, זיי האלטן דון מינה ועוקר באתרא, we won't get into it, מ'עט עס לאזן פאר די וואס האבן עקסטרע צייט און האבן נישט קיין homework פון אנדערע זאכן, עלן עס איבערגיין. וחייב אלס זדון שבועה, ביי א פאל ווי ער האט געדענקט בשעת ער האט געשוואוירן, איך סתם איך וויל נאר בארואיגן, ס'איז א משנה, אונז גיימיר לערנען א משנה יעצט, that's all, just די משנה. for some reason מסכת שבועות, די משנה'ס זענען די אנהייב פון די פרק. און די גאנצע פרק גייט, ס'דא איין משנה, כ'מיין די משניות איז עס צוטיילט אויף multiple משניות, אבער דא איז עס איין לאנגע משנה. so וחייב על זדון שבועה, בשעת ער האט געדענקט, בשעת ער האט געשוואוירן, האט ער געדענקט אז ס'איז יענעמ'ס געלט ליגט ביי אים אין די רשות, און ער ווייסט אויך אז מ'איז מחיוב א קרבן אויף שבועת הפקדון טאמער מ'שווערט פאלש, ווייל שגגתו עם זדון הפקדון, ווען ער האט נישט געדענקט אז מ'איז חייב א קרבן אויף א שבועת הפקדון, אבער בשעת מעשה האט ער געדענקט אז די געלט פון זיין חבר ליגט ביי אים, און ער ווייסט אז ער שווערט יעצט פאלש. אבער ואינו חייב על שגגתו גרידתא ווען די פאל ווען ער האט געשוואוירן די אלעס איז געווען א שטיק שוגג, ער האט געוואוסט ער האט נישט געוואוסט אז יענעמס געלט ליגט ביי אים, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז א איסור צו שווערן פאלש, איז ער זיכער א פטור ווייל ער איז ממש אזוי ווי א אונס. ומאי חייב על זדונו, ווען דער שווערט פאלש פאלשערהייט במזיד, סיי אויב ס'איז געווען בזדון שבועה, סיי טאמער ס'איז געווען שגגת שבועה מיט זדון הפקדון, וואס איז ער חייב? אשם, א קרבן אשם, וויפיל דארף זיין די מינימאל פרייז פאר די קרבן אשם? בכסף שקלים at least צוויי זילבערנע שקלים פון כסף. שבועת הפקדון כיצד, וואס איז די process פון שבועת הפקדון? אמר לו אויב א מענטש זאגט צו זיין חבר, תן לי פקדוני שיש לי בידך, ביסט איך האב עפעס באהאלטן ביי דיר געב עס מיר צוריק, שווערט ער, שבועה שאין לך בידי, דו האסט גארנישט האסט קיינמאל נישט באהאלטן ביי מיר, אדער איך האב דיר שוין צוריק געגעבן, או שאמר לו אדער ער זאגט אים אין לך בידי, דו האסט גארנישט ביי מיר ליגן. זאגט ער משביעך אני איך באשווער דיך, ואמר אמן, און ער האט געזאגט אמן, נאכדעם האט ער זיך מודה געווען און האט געשוואוירן פאלש האט עס יא, הרי זה חייב דארף ער געבן אשם גזילות, ער האט געשוואוירן פאלש, חוץ פון דעם דארף ער צוריק געבן די עצם געלט וואס ער האט צוריק געהאלטן, plus ער דארף צולייגן א חומש. השביע עליו חמש פעמים, מען האט אים באשוואוירן פינף מאל אויף די זעלבע תביעה, בין בפני בית דין בין שלא בפני בית דין וכפר און ער געלייקענט, חייב על כל אחת ואחת, אויף יעדע איינס דארף ער ברענגען א separate אשם מיט א separate חומש. אמר רבי שמעון מה טעם, לכאורה פארוואס טאקע? לכאורה נאר די ערשטע מאל האט די שבועה חל געווען, אלע אנדערע לכאורה וואלטן נישט געדארפט חל זיין, ווייל מיט די ערשטע שבועה ווען ער וואלט זיך מודה געווען וואלט ער געווען פטור, קומט אויס ער האט נישט געלייקענט מיט די אנדערע שבועות קיין פרישע געלטער, מפני שיכול לחזור ולהודות ווייל צווישן יעדע שבועה האט ער געקענט מודה זיין, קומט אויס יעדע שבועה פטר'ט אים יא פון געלט, אויב אזוי איז ער חייב on each and every one. היו חמישים תובעים אותו, טאמער פינף אנדערע מענטשן האבן אים געמאנט הונדרעט דאלער, אמרו לו זאגט ער, זאגן זיי צו אים, תן לנו פקדון שיש לנו בידך, אונז האבן מיר each באהאלטן ביי דיר הונדרעט דאלער, זאגט ער, שבועה שאין לכם בידי, עטס האטס גארנישט ביי מיר, איז אינו חייב אלא אחת, ס'איז איין שבועה, איינמאל געשוואוירן פאלש דארף ער נאר ברענגען איין קרבן. טאמער האט ער אבער געזאגט שבועה שאין לך בידי ולא לך ולא לך, חייב על כל אחת ואחת דארף ער ברענגען א קרבן פאר יעדע איינע אנדערש, און צולייגן א חומש פאר יעדע איינע אנדערש. רבי אליעזר אומר אז נאר חייב א separate קרבן עד שיאמר שבועה באחרונה, ער דארף זאגן אין לך בידי ולא לך ולא לך בשבועה, דעמאלס איז חל א separate שבועה, אבער טאמער זיך דערמאנט די לשון שבועה אנהייב פאר די statement גייט ער נאר ברענגען איין קרבן. רבי שמעון אומר עד שיאמר שבועה separately לכל אחד ואחד דווקא דעמאלס שבועה שאין לך בידי, שבועה שאין לך בידי דעמאלס דא א separate קרבן, so האבן מיר דריי שיטות ווען ס'דא פינף מענטשן וואס מאנען איין מענטש, אונז האבן מיר דיך געגעבן עפעס צו באהאלטן, תנא קמא האט געהאלטן ס'דארף זיין א שבועה בתחילה, קודם די ווארט שבועה פאר יעדע איינער, רבי אליעזר האט געהאלטן ס'דארף זיין די שבועה לבסוף, רבי שמעון האלט מ'דארף each זאגן, נישט ביידע, נאר שבועה לבסוף, נאר שבועה לבסוף, רבי שמעון האלט איך דארף האבן יעדע איינער די ווארט separately, די ווארט שבועה פאר each and every one separately, דווקא דעמאלס ביסטו חייב פינף קרבנות. טאמער האט ער געזאגט תן לי פקדון, געב מיך מיין פקדון איז סתימת יד, האט מען געשמועסט וואס מיינט א הלוואה, גזל ואבידה שיש לי בידך האט איך עס געגעבן צו עס ליגט ביי דיר, זאגט ער שבועה שאין לך בידי, איך האב עס גארנישט ביי מיר, אינו חייב אלא אחת, even though מען האט אויסגערעכנט multiple זאכן, ס'איז איין שבועה, איין קרבן. טאמער האט ער געזאגט שבועה שאין לך בידי איז סתימת בידי פקדון איז סתימת יד וגזל ואבידה, חייב על כל אחת ואחת ווייל האסט אויסגערעכנט multiple איז multiple שבועות. תן לי חיטין ושעורין וכסמין שיש לי בידך, זאגט ער שבועה שאין לך בידי, האסט גארנישט פון די זאכן וואס האסט אויסגערעכנט, אינו חייב אלא אחת, איין שבועה. שבועה שאין לך בידי חיטין ושעורין וכסמין, חייב על כל אחת ואחת. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אפילו אמר חיטה ושעורה וכסמת וואס דו האסט בלשון יחיד, און ער האט געזאגט שבועה שאין לך בידי חיטה ושעורה וכסמת, חייב על כל אחת ואחת איז אויך חייב פון each and every one. טאמער איינער זאגט צו די חבר, אנסת ופתיתה, האסט מאנס געווען, אדער איבערגערעדט מיין טאכטער צו א את בתי צו א עבירה, א נערה, ביסט מיך שולדיג וואס די תורה האט מיך געגעבן פאר דעם, די פופציג צו די הונדערט whatever די תורה האט געגעבן, והוא אומר לא אנסתי ולא פתיתי, זאגט ער משביעך אני ואמר אמן, און נאכדעם האט ער זיך מודה געווען, חייב דארף געבן אשם גזילות ווייל ער האט געשוואוירן פאלש. רבי שמעון פודה, רבי שמעון זאגט he's off the hook, פארוואס? שאינו משלם קנס על פי עצמו, ער קען נאר באצאלן א קנס נישט דורך זיך אליינס. ווען ער אליינס איז ברענגט ארויף די קנס, היה מודה בקנס איז פטור, היות ווען ער וואלט זיך מודה געווען וואלט עס געווען וואלט ער געווען off the hook, אויב אזוי די לייקענען די געלט הייסט נישט קיין הכפרה פון געלט, ממילא איז ער נישט חייב די אשם גזילות. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, אף פי שאינו משלם קנס על פי עצמו, אבער משלם בושת ופגם, ס'דא אנדערע זאכן וואס קומען מיט מיט די עבירה און אויב איז ער חייב אויף די חלק, איז ער חייב אויף די אנדערע און יענץ איז זיכער ממון על פי עצמו און אויף די חלקים איז ער לכאורה יא חייב, און היות ער האט געזאגט לא אנסתי ולא פתיתי האט ער געלייקענט אין די חיובים as well, אויף דעם איז ער לכאורה חייב אשם גזילות. טאמער די חבר זאגט אים גנבת את שורי דארפסט מיך געבן כפל, והוא אומר לא גנבתי איך האב נישט געגנבעט, משביעך אני ואומר אמן, נאכדעם האט ער זיך מודה געווען איז ער חייב בקרן וחומש ואשם ווייל ער געשוואוירען פאלש, ווייל included אין כפל האבן געשמועסט איז always די קרן, די original money וואס דו האסט געגנבעט, און דאס איז א real חיוב ממון דאס איז נישט קיין קנס. גנבתי, יא איך האב געגנבעט, אבל לא טבחתי ולא מכרתי, so איך בין נישט חייב ד' וחמישה, משביעך אני ואומר אמן, נאכדעם האט ער זיך מודה געווען פטור איז ער פטור פון אשם, ווייל ארבעה וחמישה איז א קנס, און דאס איז נאר דורך עדים, היות ווען ער וואלט זיך מודה געווען וואלט געווען off the hook אויף דעם, הייסט עס נישט קיין כפירת ממון און נישט חייב אויף די שבועה. המית שורך את שורי דיין אקס האט געהארגעט מיין אקס והוא אומר לא המית, משביעך אני ואומר אמן, און נאכדעם האט ער זיך מודה געווען חייב איז ער חייב קרן און חומש און אשם, ווייל ער האט געלייקנט די דמי הנזק וואס דאס איז real געלט און נישט קיין קנס. המית שורך את עבדי, און ממילא ביסטו מיר שולדיג די דרייסיג שקל, והוא אומר לא המית, משביעך אני ואומר אמן, דא איז ער פטור פון די קרן חומש ואשם, ווייל די דרייסיג שקל איז א קנס, און ממילא ווען ער וואלט זיך מודה געווען וואלט מען off the hook, אויף מודה בקנס איז פטור. אמר לו חבלת בי, דו האסט מיך וויי געטון, האסט מיך אריינגעשניטן, ועשית בי חבורה, ביסט מיר שולדיג צו באצאלן די חמשה דברים, נזק צער ריפוי שבת און בושת, והוא אומר לא חבלתי ולא עשית בך חבורה, זאגט דער ערשטער משביעך אני ואומר אמן, זאגט דער צווייטער אמן, נאכדעם האט ער זיך מודה געווען חייב איז ער חייב, די חומש ואשם ווייל ער האט געלייקנט געלט. אמר לו עבדו, טאמער דער עבד כנעני זאגט הפלת את שיני, דו האסט אויסגעהאקט מיין ציין, וסימית את עיני, לאז מיך ארויס, והוא אומר לא הפלתי ולא סימיתי, און ער זאגט, משביעך אני ואומר אמן, פטור איז ער פטור פון אשם גזילות, ווייל די ארויסלאזן די עבד איז א pure קנס, ממילא מודה בקנס איז פטור. זה הכלל. כל המשלם על פי עצמו טאמער ס'איז א תביעת ממון, חייב דארף מען ברענגען אשם גזילות. ווייל שאינו משלם על פי עצמו טאמער צאלט ער נישט אויף זיך אליינס, פטור גייט ער זיין פטור פון אשם גזילות. אבער אין פרשת נשא איז דא א famous ווארט ס'שטייט פון ביי צדקה, ס'איז דא א מאמר העולם אז מ'האט געבט מען, יא אזוי זאגט די וועלט, מ'קומט נאך געלט זאגט מען אז מ'האט געבט מען, אבער צדיקים האבן געזאגט פארקערט, אז מ'געבט האט מען, אז מ'געבט האט מען, דער פסוק זאגט ואיש אשר יתן לכהן לו יהיה, דורך געבן צדקה לו יהיה, עסטו האבן, די אייבערשטער זאל העלפן מיר זאלן אלע האבן א שפע רב, און that note א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, שקויעך, thank you for listening.